Былыргы дьылларга күүппүт күннэргэ, ааспыт саҕахтарга ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдаах, уолан бүтэр уулаах, оттон баранар мастаах орто дойду олохсуйбут эбит. Бу орто дойду томтойор түөһүгэр, дьогдьойор саалыгар, дьоллоох тусаһатыгар, талааннаах таһатыгар үөскээн-төрөөн олорбуттар эбит томороон тойон Хоҥкууда хотун. Оҕонньордоох эмээхсин аҕыс кыыстарын ардайа буолбут Сандаара Куо диэн ааттаах кыыстаахтар эбит. Бу кыыстара аҕыс саһаан сиртэн сандааран көстөр сардаҥалаах сирэйдээх, тоҕус саһаан сиртэн тупсан көстөр туналҕаннаах ньуурдаах, хамсыыр хара хаастаах, обуйуктаах уостаах, икки тэтэркэй имнээх кыыс оҕо кыраһыабайа бэрдэ эбит. Сандаара Куо барахсаны хаардаахха хантарбакка, сииктээххэ сиэллэрбэккэ, сиикэйи сиэппэккэ, аһыыны амсаппакка, саарбаҕа саһыаран киискэ кистээн хаппахчыга хатаан ииппиттэр эбит. Сандаара Куо албан аата аҕыс дойдуга аатырбыт, суон сураҕа тоҕус дойдуга сураҕырбыт. Ону ситэн соҕуруу содуомнаах халлаан улаҕатыгар олохтоох Суордайа Хара бухатыыр диэн аллараа дойду адьырҕата, түгэх дойду түөкүнэ, абааһы уолун ааттааҕа успан холорук буолан тоҕо тыллан кэлэн, томороон тойон Хоҥкууда хотун иэримэ дьиэлэрин аанын аһан баттаан, адаарыс гынан көтөн түспүт. Кини обургу кирдээх сирэйин килэҥнэтэн, тордоохтоох ньуурун ньолооннотон, аам-дьаам айаҕын атан, айдаара хаһыытыы турда. Аар дьаалы аар татай оҕолоор, эдэр тылбын истин эрэ, Сандаара Куону анаммытым ыраатта, үлэспитим өр буолла. Онон сибэкки курдук симээн, таба курдук таҥыннаран аҕала охсун эрэ. Биэрбэт буоллаххытына халыҥ тириигитин хайытыам, хаарын хааҥҥытын тоҕуом диэн тоҕо бара турда. Оҕонньордоох эмээхсин аҕыс куттунан түгэххэ түстүлэр, хотоҥҥо куоттулар. Адьарай уола Сандаара Куону туора салаан ылан соҕуруу халаан аннын диэки сурулукута турда. Кыайбын, аайайбын, айбытаҕым, ииппит ийэм маан дойдум алаһа диэн быдан дьылларга бырастыыларын түгэх дойду төлкүнэ сордайа хара бухатыыр уоран илдьэ барда. Түспүт түөрэйбэт сиригэр барбыт эргийбэт сиригэр бардым быһыылаах ыйыйбын, аайайбын, ытыы соҥуу буолбут саҥата ыраахтан сүтэн хаалла. Кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут томороон тойон Хоҥкууда хотун уолуйбуттара ааһан сурукка сылдьар сурук буолуу уолу ыҥыран ылан сурук биэрдилэр. Паасок быспытым Сантана Окуону абааһы уонтан Суондуйа хара букатыыр Куһаан таалтын дьиэн оонньуур суолаба суотагы эрэ орто. Сурукка сылдьар сурук боллуур уол ону иһиттэ да арҕаа халлаан улаҕатын диэки субуруйа сүүрэ турда. Кини киһи киэҥ кэҥкэмэ эбэҕэ тиийэн күүстээх-уохтаах күн күндүлү бахытыыр иннигэр чорос гына төрө түстэ да, тыын быһаҕаһынан тыынан, санаа аҥарынан саҥаран сарылыы турда. Оһуулатан, оһуулатан күүстээх уохтаах күн күн бухатыр тойон булду, убайкантан көннө дорообо буоллун. Тоҥ көннөр дорообо буолуохтун, алларааҥҥы дойду дьэ ааттааҕа Суордайа хара бухатыыр Сандаара Куо барахсаны уоран-талан барда ини, ону киирэн сырдык тыынын быыһыан үһү, үрүҥ тыынын өрүһүйүөн үһү диэн айдаара турда. Ону истээт да күөнэ көҕөччөр аттаах, күүстээх-уохтаах, күн күндүлү бухатыыр аналлаах атын үрдүк мындаатыгар олоро түстэ да, соҕуруу халлаан улаҕатын диэки субурута сүүрэ турда. Күүстээх-уоттаах күн күндүлү бухатыыр аллараа дойдуга астарын тиийэн, айаннатан тиийэн, адьарай уолун ааттааҕа Суордайа хара бухатыыр иннигэр хорос гына түстэ уонна тыл этэн тыылыы хабылла турда. Дьэ бу, аллараа дойдуга Туйах дойду түөкүрэ суордаах хара бухатыыр сардаал куолаһын таҥнарбыккын. Чыыры уорсутуурун, искин тыырым, усуору сутуурун көссүгүн сүрүн, бэрт түргэнник сандаары куону көҥүл өттүтүнэн биэрэн ыыттаххына оччоҕо хара тыҥы харыстыам этэ диэтэ. Онустан сончуйа кыыла сыта халка алыытын курдук дьиэбэ гына түстэ. Тоҕус илии тордохтоох ньуурун дьоллоннотон, сэттэ илии кирдээх сирэйин килбэҥнэтэн, хайа тардыбыт курдук хаспахтаах хараҕын хатаан, сыыр быстыбытын курдук сырайын туһаайан сатала суоҕунан тоҕо бара турдаҕа. Анньыга аттыгы албан кустаах уоттаах күн буҕатын мин таарсаммын ыстаан туо нахвадон. Сандаара куону алталаахпыттан анаммытым, уоннаахпыттан сураспытым. Хойгут сыа хотун оҥостоору тэллэх хыстар кэргэн гынаары тиийэн кэлбитим. Ону охсоон ол-бу буолан уруулуу аттаххына, оройгун тобулан, уһун уҥуоххун урусхал оҥоруом, ону өйдөөр ынахойдоон диэн орулуу-сарылыы турда. Бу мана асыгу ухана аттанна, айдаан аттааһа аттанна, сиригэрэ үөскээдэ. Елена сири бииргэсинэн тумбуурун тумугу үктээһилэр. Күүстээх-уохтаах күн күндүлү бухатыыр адьарай уола суордайа хараны умса быраҕан түһэрдэ, үрүн сүнньүн үүттээн, көхсүн хараҕын дьөлөн, өлөрөн-өһөрөн кэбистэ, күн-ый ыһыаҕын оҥордо. Өстөөҕүн өһөрөн, өрөгөйө үрдээн, саастааҕын самнаран, саргы дьаалыта салаллан, абааһы уолун тимир килиэ дьиэтин тиһиликтээх аанын тэлэйэ тэбэн киирэн, сандаара куобарахсаны быыһаан таһаарда. Түөнү көҕөччөр атын үрдүгэр мэҥэстэн, төрөөбүт-үөскээбит төрүт түөлбэтигэр, иитиллибит үйэ сиригэр, аналлаах алааһыгар астаран айаннатан, сиэллэрэн дьигиһитэн, ууннаран оҕустаран тиийэн кэллилэр.